이 모노레일은 공항 회속 하네다공항 제2터미널행입니다. 하네다공항 제3터미널, 하네다공항 제1터미널, 하네다공항 제2터미널에 정차합니다.便の保安検査はまもなく締め切らせていただきます。した。最後までありがとうございます。
ANA 沖縄行き1095便でございます。手荷物は座席の上の部分で、または前の座席の下にお入れください。安全のため決められた場所以外に皆様、こんにちは。スターライナーメーカー ANA 沖縄行き1095便をご利用いただきありがとうございます。Please let us know if you need any assistance and we hope that you enjoy the flight with us. To prevent from the spread of COVID-19 and for all passengers reassurance, we would like to ask you to Welcome on board. 機内の安全についてご案内します。必ずご覧ください。 Please pay attention to the following safety instructions. 手荷物は重ねないように座席の上の物入れ、または前の座席の下に収納してください。手荷物が滑り出る恐れがあります。 Please place your baggage in the overhead compartment or under the seat in front, and do not stack items on top of each other, as they may fall out. お手伝いが必要なお客様はお知らせください。その他ご質問がありましたら、客室乗務員にお尋ねください。 If you require assistance or have any questions, please contact the cabin attendant. Ladies and gentlemen, we are now ready for takeoff. Please make sure that your seatbelt is securely fastened. Thank you.
まもなく
着陸いたしました。ベルト着用サインが消えるまでシートベルトを締めになったままお待ちください。物入れを開けたときに手荷物が滑り出る恐れがありますのでお気をつけください。皆様が飛行機をお降りになる順番についてご案内いたします。新型コロナウイルス感染拡大防止のため、まず最初にプレミアムクラスにお座りのお客様、次に6番から8番座席にお座りのお客様、その次に10番から29番座席にお座りのお客様、最後に30番から46番の座席にお座りのお客様の順にお降りいただきます。